Molweni bahlobo. Namkelekile kwakhona kwi-Young Nal'ibali Storytellers. Ingaba unayo umhlobo senyongweni? Kwibali lethu lanamhlanje ke siva ngophalisa kunye noGracie ababengabahlobo kusukela kwiminyaka emithathu bengabantwana. Sondelani ke nonke bantwana bam khe sive ibali lethu elithi izacholo zobuhlobo. Upalesa noGracie babengabahlobo abasenyongweni ukususela beneminyaka emithathu ubudala. Babengamamelwane noomama babo babengabahlobo. Babeshiyana ngenyanga ekuzalweni, bakhuliswa ingathi zintombi zomntu omnye. Yonke into babeyenza kunye. Babefunda esikolweni esinye naseklasini bebahlala edeskeni enye. Kodwa kuthe ngenye imini lamantombazana ekhulile kwayenzeka into yabenza bakhathazeka kakhulu. uGracie waya kwikhaya likaPalesa elila torho. Kwenzeka ntoni? Wabuza uPalesa ekhathazekile ngomhlobo wakhe. Utata ufumene umsebenzi kwesinye isixeko ngokufuneka usapho lwam luvuthuke, watsho uGracie esisehla enyembezi. Akhala lo mantombazana omabini. Mama, uGracie akakwazi ukuhlala nathi torho, watsho uPalesa ecenga umama wakhe. uPalesa kanokuhamba nathi torho, wacenga watsho uGracie kunini. Kodwa ngelishwa yayingenokwenzeka loo nto kuba ngamnye kula mantombazana kwakufuneka ahlale nosapho lwawo. Ngesuku oluphambili lokuba uGracie nosapho lwakhe banduluke, uPalesa wacinga ngesipho esikhethekileyo anosinika umhlobo wakhe. Yayisisacholo esinomhombiso wayesiphiwa ngumakhulu wakhe. Umakhulu wakhe wayesithenge kumama othile wayesithi, "Zimbini kuphela endizenzileyo ezileli hlobo. Esinye sinomhombiso welanga, esinye sinomhombiso wenyanga." Umakhulu kaPalesa wakhetha esinomhombiso welanga for uPalesa. "Ukukhanya ebomini bethu," watsho xa enika uPalesa. Kodwa ngelishwa umakhulu kaPalesa wasweleka. Kodwa uPalesa wayeluva uthando lukamakhulu wakhe qho xa enxiba eso sacholo sikhethekileyo. "Ndifuna ukuba uGracie esi sacholo," watsho uPalesa esebeza ethetha yedwa. Somkhumbuza uba mna naye sahlala singabahlobo basenyongweni. uGracie wafudukela kwisikolo sakhe esitsha, kodwa imkhumbula kakhulu umhlobo wakhe. La mantombazana amabini ayibhalana ileta qho xa wafumana ithuba. Ngenye imini uPalesa wafumana ipasile eposini yayivela kuGracie. "Kaze yinto lengaphakathi?" watsho unina xa imnika yona. "Yivule," watsho umama encimile. Into yothusa uPalesa kuba ngaphakathi kwalo pasile kwakukho isacholo esifana nqwa nesi wasinike uGracie. "Kutheni nje uGracie esibuyisile isacholo sam?" wasibuza enexhala kwaye ebudana. Kodwa uPalesa waqwalasela wabona isacholo nomhombiso wenyanga. "Ingaba sesisacholo undixelele ngaso esimakhulu?" watsho encumile engathembi. Emva koko wafumana umyalezo kuGracie. uGracie wabhala wathi, "Ndifumene isacholo ekhayeni lam elitsha." Imimangaliso, wakhwaza uPalesa enxiba esi sacholo. uGracie wathi kuPalesa, "Ndicinga ukubuyisela esi sacholo kumnikazi waso." Umnikazi wesi sacholo wabhala wathi, "Sithathe, ndiyakupha. Sisipho esi endikunika sona ukuze ukhumbule ukuba sosoloko mna nawe singabahlobo." Noba uGracie noPalesa babengahlali endaweni inye, babengabahlobo bokwenyani. Babefana nesibhakabhaka nenyanga. Kumnandi ukuzidlalela wedwa, kodwa kukho izinto onokuzenza nomhlobo kuphela. Zoba umfanekiso wakho nomhlobo wakho, nisenze into eniyithandayo okanye mbhalele incwadi umchazele indlela omthanda ngayo. Sibonise kuFacebook @Nal'ibali SA. Nisale kamnandi. Bye bye.